Khulumkha jotono. Tini o Telamurani Chakmaghat thaio chini je Osti Bisarjon Mela, chini Tripura Khatriya Somajni bisingtwi chwng taklai bai bisi dok chwng obono palailai tongo. Chini lok sok yathaba naharmung obono chini borok rok kebo boyos wngkhai, kebo rug wngkha hwnkhe, kebo bemar wngkhai, incidentally kebo accident rok wngwi thwikha hwnkhe, bini bekerengno chwng narwgwi, kebo ba mas kaibrwi, kaiba, kaidok phano wngo, hai phano o hangraini jorao chwng bini o kwthwini bekerengno chwng osti bisorjon khainani phaio. Chini Sonaton dhormoni je riti raidano rwgwi agi chichi bora raswi dangaima dangai thani simino chwng obono manilai phaio. Chini loksok obono je chwng o je riti raida ba custom chini 19 tribes jakhai ba 19 dopha je jonojatini bisingtwi chini o hangrai ter jai jai khe palaijagwi tongnani che je bororok thwiwi tini chwngno langma chowi chwngno tini yakarwi kwlang thangkha. Bongni langmarok, bongni je atta obo ayang maisingo borok thangwi sukhi santio tongwi amoni bagwino chwng o jagao chini Khatriya somajni luajwng bai borokno chwng message rina naio je o hangrai tero chwng agini je riti raidano teisa pal khaiwi romwi narwknani bagwino chwng o tinini je o tero chwng kuthum laio. Response to chwng tini o jaga phaiya phano jara kami hakchal, nok hakchal ba phai maya. Jani ja kami nogo tong tongnai rok bo borok belai khe response rwo. Tamo hwnkhe chini je Hindu Sonaton je manwi tongnai rok, agi raja maharaja rokni bisingtwi chwngno je custom riti raida je kwlang thangmani, o je maninai bororok, borok belai khe chwngno responsibility rio, tak bo riwi tongo. Naidi, 24-25 bosor swkang to ang aboni swkang itihas o saimaya, ang ekmatro taklai bai bisi dok chini Tripura Khatriya Somajni luajwng bai chwng bisi dok wngkha, ang nijebo bisi dok phaikha. Bisi dokni laibumao obono bisi burung burungno teisa borok bangwi phai. Chini haste Tripura rajyo chwng o message rimani bartano ang uansugo, aboni bagwino bisi burung burung teibo borok bangwi phaio hwnwi chwng kha khaio. Tei oro ani o kok tatal hwnwi je uansuknai rok hwnwi borok khai nai paidi. Bisi burung burungno borok bangwi. Obo chini positive plus point.